Azul, azul a Tilelli, lɛeslama, amek i tettiliḍ, ça va? Azul a Dda Muḥ, azul fell-awen yakk imsefliden i d-ittabaɛen tadwilt-ik. Azul, amek? Ça va, swal fell-awen, kunwi a Dda Muḥ, amek telliḍ, labas, ur k-yuɣ wara? Wellah, ça va, lḥemdullah, atan yeqqel-d usemmiḍ, amek dinna i Bwira, i Bwira, amek? Aql-aɣ lehwa, Allah ibarek, d lxir. Ah oui, i udfel, ur yewwit ara dinna, ur yewwit ara adfel. Wellah, nekkni dagi, neɣ Tigejda tečča tewwi, yewwet, ma iẓer din ur tewwi, yewwit ara, mi tudrin akk n Tubiret, Meḥnif, am Saḥriǧ, Taqerḍut, ad qqaren akk yeɣli-d udfel. Ih, yettqerrib-d, yettqerrib-d, imeɛta ad yeṭṭef tamdint. Yettqerrib-d, awah, nnan-ak atan yebda d ameččim, yekkat. Oui. Amek? Incallah. Tura, nekkni ad nehder cwiya n match-agi n JSK. Justement. Ddeɛwa ur tessefraḥ ara. Oui, texṣer ass-akini, parce que l'équipe-agi teḍɛef, mačči d l'équipe yeqwan, neɣ mačči ad, quand même, au moins, nul. Ṣṣeḥ, dominer-iten JSK, telɛeb bien, telɛeb, mais xuṣṣen, ulac wa, ulac tamenṭagt n JSK tkuli. Voilà. Ulac wa yerren les buts ar daxel. Ṣṣeḥ. Sɛan les occasions, sɛan kullec, mais ruḥ wa t-isejlen ar daxel. Wagi le problème-nneɣ d l'attaque. Oui. Cbiḍ Rebbi diɣenni, cbiḍ Rebbi diɣenni mwalafen ara les joueurs akini, axaṭer melmi d-wwḍen. Ur dduklen ara akkagi, u ad tefkeḍ la passe i wayeḍ, ad t-id-tafeḍ ulac-it. La passe truḥ. Ilaq ad mwalafen. Ad d-yaweḍ, ad d-iṣunṭri yiwen, ad d-yaf la passe d lɛali-tt, mi ma ad d-iṣunṭri ur d-yettaf ara wa tt-ikemmlen. Ṣafi, ur dduklen ara, ur msefhamen ara deg wagar-asen. Rnu daɣen iseqcif-it, sexmen ssurɛa, mi d-wwḍen ɣer les bois, ad ttergigin akk, ad ttḍeggiren, ad ttṛaṭin, wala d lewhayem. Nekk ad d-iniɣ kan lḥaǧa, Dda Muḥ, aseggas-agi ur nettruḥ ara di lebɛid si la coupe-agi, xaṭer mačči am yilindi. Mačči am yilindi, ur nessebɛad ara. Axaṭer ilindi, nekkni akk les matchs iweɛren akk. Ma nexṣer akk ad nexdem match nul, jamais ad nexṣer. Oui, d ṣṣeḥ. Ya ima ad nerbeḥ, ya ima ad nawi match nul. Absolument. Ya aseggas-agi, l'équipe am tagi, semmeḥ-iyi kan a Dda Muḥ, ilaq ara akk ad necceḍ deg-s. Au moins ad nawi match nul. Ur yeqwa ara ṭṭmeɛ, ur yelli ara ṭṭmeɛ. Awa, awa, aseggas-agi ur nettruḥ ara s lebɛed, xaṭi, mačči d l'équipe-nni n yilindi iruḥen s lebɛed, jamais, jamais. Non, la vérité, nxuṣṣ l'attaque, ulac. Non, tura ma ɛeddan, teẓriḍ a Tilelli, ma yella ɛeddan aḥric akini, ad kecmen les poules. Umbeɛd dinna, ad sɛun l'occasion ad engagin imyuraren i d-recrutin melmi. Donc, tezmer terbaɛt ad tuqem. D'ailleurs, annoncin-d Yarican akked anwa nniḍen, Azwaw waqila, yenna-d ad tɛeddi kan tallit akini, les deux matchs akini n les Léopards, ad beddlen akk tamsalt yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Ay axaṭer ur zmiren ara ad kemmlen snat trebbuyaɛ. Ilaq ad xeyyren. Tagi xaṭer ur tt-nesɛi ara akk di JSK, nesɛa JSK, tesɛa yiwet terbaɛt, tesɛa les réserves. Voilà, donc ad xeyyren wid ara ileɛben, ad xeyyren wid ara yettɣiman les remplaçants. C'est comme ça, wid mi ara serrḥen, diɣen ad asen-serrḥen. Icebba-yi-d Rebbi, akkagi d waki d asenfar i ttqelliben. Tura, ncallah, ncallah, tura xaṭer un but mačči aṭas, mais ncallah, match retour ad xedmen maximum, ad rebḥen 2-0, au moins ad rebḥen 2-0, ad qualifien. Ma bɣan ad ruḥen ar les poules. Sinon, ama akka ad nuɣal kan ar championnat, voilà. L'équipe u xlaṣ, ad heggin iqabel, d aya ad d-nini. Ad heggin iqabel d wabel d wayeḍ. Aseggas-a xaṭer ṭṭmeɛ aseggas ur cukkeɣ ara naweḍ s lebɛed, s lebɛed. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ma texṣer akka d yiwet l'équipe iḍeɛfen, non, c'est pas possible akkagi. Yeɛni, mačči d l'équipe-nni ileɛben d Rraǧa, mačči d l'équipe ileɛben akk tikkal iɛeddan, akk weɛren akken l'équipe-nni d ṣṣeḥ. Lukan kan yeqqim Sṭembuli, ur iruḥ ara, wala Sidi Wagus, ɛedda acu d-yewwi d ajdid, ur nettwali ara akk ajdid sɣur-s. Mais ulac la touche, ulac la touche-is. Non, waqila Sṭembuli yebɣa ad iruḥ yakan, même netta yeqqim kan akka sennig wul-is i d-icebba Rebbi. Xaṭer netta kan i d l'entraîneur, i yexdem l'entraînement i les joueurs, yezwi deg les débuts-nni, se qualifie ar deuxième tour-agi, ad ikemmel kan akken. Ɛawden-d akk l'entraîneur, ɛawden les joueurs, atni ur ttemsefhamen ara akk, wa yekkat akka, wa yekkat akka. Lḥaṣul, ddeɛwa terwi, nekkni, wellah ma nefhem walu. Wellah ma nefhem akk, wissen melmi ad nqeɛɛed akk iman-nneɣ. Wellah d ṣṣeḥ, c'est un vrai problème. Wellah wissen ma ad tessexṣareḍ a Dda Muḥ imelyaṛen deg ugbur ur d-yettak iqiḥ, c'est dommage. D ṣṣeḥ, c'est Am Ben Saḥa, d acu yellan, Rebbi ad d-yawi deg championnat. Marqué ula d un but ur t-id-yewwi ara. Mazal ur yurar ara Ben Saḥa, mazal. Neɣ a Dda Muḥ, mačči d la question yurar ara. Au moins ma tkecmeḍ-d ad d-tawiḍ un plus. Bien sûr. Ad tessekneḍ un plus au moins, agbur tiwiḍ-t 600 melyun ad tettxelliṣeḍ s lqeddac, wayeḍ ulac. Tzemreḍ ad d-tawiḍ win ur yettuxellṣen ara k-yelɛeb, wala win umi tefkiḍ kter. Non, d ṣṣeḥ, takini, tamsalt takini, gar yimyuraren n lexlaṣ-nsen diɣenni, ilaq ad ten-ɛedlen cwiya, axaṭer ma tura, ma yiwen ad s-takeḍ un salaire ameqqran, wayeḍ salaire amecṭuḥ, winna amecṭuḥ-nni ad k-yeɛwej. Ak ad yettuɣal ar deffir. C'est comme ça. Ouais, c'est normal, ad yettwali winna s-yettaken salaire ameqqran wagi, ad s-yeqqar akka, c'est normal, ur d-yettak ara ula d netta. Absolument. Txellṣeḍ un joueur, ad k-d-yefk un plus, sinon, c'est pas la peine. Bon, mais lexsara meqqar nefk-it i win i ak-d-yawin lfayda. Nekk akken nettwali. Nuɣal tura JSK d idrimen. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Ad Dda Muḥ, ad ttasen ur cemmxen ara tricot n JSK, mačči am igad n zik. Oui, oui. Ma yusa-d yiwen ar JSK, isem-is meqqar, JSK isem-is teɣleb-iten akk. D ṣṣeḥ. Ad sini ad iṛḥem Rebbi Henri Cuffineau, Dda Muḥ, i yemmuten akken. Absolument. Ad ɛziɣ akk tawacult-is, ad sen-iniɣ ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber. Ncallah. Ncallah, iɣsan-is deg ṛṛeḥma. Ncallah. Qlalit ijwaren akken ara d-yettasen a Dda Muḥ, iwɛer. Iwɛer ad tpirdiḍ ijwar am igad-agi. Voilà. Ula d baba-s, tura yuɣ lajlis. Ncallah, wigad-agi, ncallah, ixulaf-agi ara d-yekkren akka, ncallah, ad ṭṭfen akk imukan-nsen. Ncallah. Bac ulac l'insiǧam akka deg ugar-asen, mazal ur ndamǧen ara. Il faut du temps, mais ilaq lweqt, ilaq mazal ur dduklen ara. Voilà. Mazal wa yekkat, wa yetteddu ar da, wa yekkat ar da, wa mazal akk ur ẓriɣ, ur ten-fhimeɣ ara akk lḥaṣul. Ad truḥeḍ urar leɛben, uraren, mačči ur uraren ara, ur d-nniɣ ara. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Mi ulac la stabilité akka gar-asen, ad dduklen, ad d-awin un but. Oui. Uma gar kan, wellah, kan a sidi, l'équipe n yilindi ɣer useggas-agi, tesken 4-0 deg wakal-is. D ṣṣeḥ. La, wellah, uraren bien, mais بصح ulac, akken qqaren, اللمسة الأخيرة. Malheureusement, ruḥen merra. Ruḥen anda-k Ḥemrun, anda-k Ayt Ɛebdeslam, anda-k flan, anda-k flan. Ruḥen tura merra. Tagi umi qqaren ulac la stabilité deg l'équipe. Voilà. Txedmeḍ la stabilité, ad tefk nnatiǧa. Ṣṣeḥ. Qqaren ad tefk tamrit. Ma ur texdimeḍ ara la stabilité, tagi ruḥ tuɣaleḍ, ruḥ tuɣaleḍ, ur txeddmeḍ iqiḥ. D ṣṣeḥ. Voilà. Akka a Dda Muḥ, d ayen wagi d ṛṛay-iw, ma wufqen-iyi akk ugad ad d-yini wagi d ṛṛay-iw. D ṣṣwab, d ṣṣwab. Dda Muḥ, nettmenni-asen, ncallah, ad d-akin, ad qeɛden akk iman-nsen. Ncallah. Ma yella kra ad d-récupérer, ma yella kra nniḍen tura ur ẓriɣ ara. Ma direction-agi ttmuqel d acu ara xedmen, axaṭer l'entraîneur-agi nekkni atan ttwaliɣ ur d-iwin ara ajdid. D aya ad iniɣ. Tanemmirt-im. Dda Muḥ, ass-a akk ṣaḥit, a Dda Muḥ, ṣaḥit akk imi ur d-yettabaɛen tadwalt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi txedmeḍ akka. Ṣaḥit a Dda Muḥ, tanemmirt-im. Ɛla xir. Allah yessahel. Tanemmirt. Tanemmirt a Tilelli. Merci beaucoup. Voilà, Tilelli n Bouira, c'est une sportive, tettabaɛ lfutbol mliḥ, tessen, diɣen tettmeyyiz tilufa yeɛnan akk la JSK, donc nesla-yas-id. C'est la première réaction i ɣ-d-yewwḍen mbeɛd imi texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac zdat Royal Leopards. Dinna di Eswatini, tura ad d-uɣalen yiwen voyage, yiwet tirza d tuɣalin iɣezzifen, azal n 13 neɣ 14 swayeɛ bac ad d-awḍen ar daki ar Lezzayer yimyuraren n la JSK d wid yeddan yid-sen merra, ama d les staff, ama ula d ineɣmasen ddan yid-sen tikkelt-akini. Ncallah ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir, nettmenni-asen ad d-awḍen di lehna. Voilà d acu i d-tenna Tilelli, bien sûr, ula d kunwi tzemrem ad tessiwlem melmi tebɣam, ad d-nesɛeddi la réaction-nwen, ama di tedwilt, ama weḥd-s, akken ara nexdem Tilelli. Tanemmirt-nwen, ar tufat.